20 быуат адағында илебездә үҙгәртеп ҡороу елдәре ҡуҙғатҡан көстәр араһында халыҡтың әйтә алмай йөрөгәне, күңел төбөнә күмелгән зарҙары һәм хыялдары ҡалҡып сыҡты. Бығаса һүҙ азатлығы тигән мөмкинлек бик тар ситлектә бикләнгән булғанлыҡтан, яңы һүҙ, яңы фекерҙәр бик танһыҡ һәм сәйер тойолдо. Бөтә Башҡортостан йөҙөнә ҡарап, тәү башлап ауыҙ асып ил һүҙен, ил теләген еткергән кешеләр араһында Әбйәлил тарафтарынан килгән Әхирәттәр фольклор төркөмөнән Гөлнур Мәмлиева, Хәнифә Әбүбәкирова, Вәсилә Садиҡовалар булды. Ил аҡылын сағылдырған төплө фекерле, ҡыйыу, йор һәм зирәк телле был апайҙар фольклор байрамдарында ғына түгел, фәнни-ғәмәли конференцияларҙың уртаһында булды. Уларҙың тапҡыр теле аша яңғыраған заманса фекерҙәр бығаса ойоп һәм шымып ятҡан фән һәм әҙәбиәт, мәҙәниәт һәм сәйәси көстәрҙе лә тулҡынландырҙы. Уларға тел асҡысы бирҙе. Ырыуым тамаян, ошом ҡарға, ағасым тирәк, тамғам ырғаҡ, ҡарабыҙ бубыл, эскән һыуыбыҙ ҡыҙыл, бер олата ҡыҙҙарыбыҙ. Ятып һөйләшәбеҙ. Ике ятып халвалабыҙ да урындыҡҡа. Вәсилә апайға барһаҡ, шулай дип ятып китеп, сәйсеп алабыҙ да һүҙебеҙ бөтмәй инде. Һөйләшәбеҙ. Иртәнсәк барһам, кискә тиклем һүҙ бөтөп, шунан остановкаға оҙатыша сығып, анда һөйләшеп. Быларҙың һандыҡтары бар икән, тип әйтерҙәр, һандығы менән геогә киткәндәр. Төшөрә килгәсегеҙ әйлә, һандыҡтарыбыҙ менән төшөрөп. Ҡайҙан килеп ултырған һандыҡ бында? Картуфта ҡаҙҙырмай беҙҙе. Эш ваҡытында һандыҡ өҫтөнә ултыртып ҡуйҙыҡ инде, ярай. Һандыҡмы? Һандыҡ. Башҡорт ҡыҙҙары һандыҡһыҙ булмағанда инде элек. Хәҙер генә ул сумадан тотоп китәләр ҙә, шуны тотоп ҡайтала китәләр. Элек һандыҡ менән кейәүгә оҙатҡандар, Ҡөрьән биреп ебәргәндәр. Төшкән ереңдә таш булып, донъя көт тигәндәр. Ҡыҙҙар да тыңлаулы булғандар. Һандыҡты күтәреп ҡайта алмаған, эсе тулы хазина булған инде. Бөтә матур эшләгән ҡорамаларын, балаттарын, ҡәҙерле нәмәләрен, һауыт һабаларын, ҡомартҡы итеп биргән өләсәйҙәренең нәмәләре шуның эсендә булған бит инде. Уларҙы ташлап ҡына ҡайтып китә алмаған инде. Байлығы менән барғас, ҡыҙҙар ҡайта алмаған. Хәҙер туйға төшкән нәмә менән баралар да, аҡсаны кеҫәгә һалып алалар да. Ул борон ҡайтыу тигән нәмә булмаған да ул. Ҡайтыу тигән нәмә берәүҙә лә булмаған. Ул ата-әсәһе аны кемгә бирә, ул алдан һөйҙәшеп тә йөрөмәгән, хәҙерге мәхәббәт тигән нәмә юҡ ул заманда. Хәҙерге йәштәрҙең тағы мәхәббәт тип ҡотортоп ебәрҙеләр ҙә. Ул әле бер шумадан белән генә китәме һуң әле күбе хәҙер бит аның алтын балдаҡтар, аппаҡ күлдәктәр, һине ата-инәһен расходҡа төшөрә, хәленән килгәне машина алып бирә, квартира алып бирә, ковер есть, әллә нимәләр бар, посуда бар. Илаһиәнем өстөртөл йәшәйҙә айырылалар. Был нимә бул инде, был таштай сындай булманы, был мәхәббәт тә булманы был. Хәҙер тормошҡа сығалар да, әле медовый месяцте бала тапмай йөрөйҙәр. Шунан ул шулар ала, алар беренән-бере һыуынала, үтүк. Ул нимә булды инде? Ҡайҙа мында хөкүмәт, ҡайҙа государство? Ул ошо ғаилә үҙе бер государство бит. Хәнифәйҙе икенсе төрлө яҙмыш бит инде. Әйе. Үҙегеҙ яның тураһында нимә әйтерһегеҙ? Ошо яҡтың Сәсәниә тураһында. Хәнифә тураһында нимә әйтәм инде? Ул шулай иркә генә атаһының тыуығында ғына ултырып үҫһә лә, бик тоғролоҡҡа барҙы ул. Тәүлә уҡытты бит инде. Анан библиотекала эштәне, завклуб та булып эштәне ул. Мына беҙ Хәнифә белән ҡайҙан осрашып киттек? Мин күптән завклуб, был завклуб булып эштәгәндән уже беҙ смотрҙарҙа бергә ҡатнашып киттек бит инде. Был Амангилде нейенән бара, колхозы, совхозынан, элек колхоз ине. Мин Буранғол нейенән барам. Василә апай унда клуб мөдире булып эшләй ине. Мин уҡытыуҙан сығам да, шул клуб менән мәктәптең эше бергә бара бит инде. Ана унда фирмаға китәбеҙ, ҡырҙа ятҡан фирмаларға элек уҡытыусы менән клуб мөдире йөрөй торған, ул китаптар алып бара, улар һауынсылар менән берәй әңгәмәләр ҡорабыҙ, юлда бергә ҡайтабыҙ. Тальян гармундан башланды, ул переворот башланды. Режиссерҙарҙы хәтерләйһегеҙ инде. Ундай режиссерҙар юҡ инде хәҙер, Фәтих ағай менән теге Салауат Хәнифә, иң алда Тальяндан алда теге республиканский нигә барҙыҡ таһың?
Рысыдыр Ана шунан башталып китте. Башкорт Ой, көйүмө. шәп булды анда. Башкорт көйүмүнө эне бардык выставкаларына, шу барып башлашып, бүтүн өйдө. Шунан башка райондар биздин әбиелдин нейдерине, кийимдерине карап, икинчи ел килгендеринде матур итеп кийимдер тигип киле башланылар. Шулай аралашып, райондар бири-бири менен аралашып, дуслашып бүттүгүндө. Бири-бирибиздин такмактарды отуп алып Теге истеңме, Әнисе Яхина икебет теге телевидениега барганда турабы трамвай өтүп, шунан хәзер теге килип түштүлөр. Әбҗәлилдер. Биздин кийим уже. Әбҗәлилдердин бит кийим мына ушу силтер һәйбәт, күлдәк, сразу таныныла койду. Өйдөшүп киттик инде шунан. Ошо кийимдерди яратагынмы? Ошо кийимдерди кийген немелер дегенде уянамы? Как уянмай, без ысын киши була экен дейбез. Ысын. Мына тегелер йөргән йоккан тавык хамакбыз бит инде. Нинди тавык? Йоккан тавык. Мына була бит, мына вис бүтән әмәң бит бул кийимдәрендә нәйләре бар бит, хикмәттәре бар да инде. Башкорттың бит бүтә кийим бушка кийиндерелмәгән бит кешегә. Мына бу селтер дип әйтәләр, хакал дип әйтәләр. Бу бер ягынан һине üşütмәй, йылы тота вис, тәнеңде йылылай. Монда көмештәр, монда көмештәрдәге шифалар, мына ысын гына мәрйендәр. Булар бит безгә кешенең күзе теймәй безгә. Колактагы алкалар, мына ул нигә башкорт кызлары алка таккан элек. Мына каралыктар, мына бу сәстин каралыктары, булар нәмә? Теге сәсте озын итеп тора. Башкорт кызларының кәүдәләрен шулай хомгол итеп, төз тоторга, тура. Кашмау тоже шулай бит инде. Мин хәзер кашмауым өйдә, мин аны хәзер олгагас киймәйм. Шулай һаман киеп йөрүнү инде. Аның һәрбер сәбәпләре бар. Балтак турда әйтеп тә тормаяган. Балар инде мына вис көмештәр бит инде мына. Пәрдә дигән булат. Пәрдәләр, көмештәнгә шифа. Кияләрине. Байлык дигәндә менә һеҙҙең өсөн нимә байлык? Сәсендәргә, ошо ауыл халкына. Байлык, ул рухи байлык инде беренсенән. Кеше менән аралашыу, балаларың тураһында кайгыртыу, кеше хәстәрлектәре менән яшәү. Бер үҙеңә генә байлык йыйып, уның менән генә ултырыуҙың бер кызыгы ла юҡтыр инде. Ултыра торгас, алъяйҙар, йә эскегә һалышалар бай кешеләрҙә. Өйдә генә ултырган бер байҙың хатынын күҙ алдына килтереп ҡарағыҙ инде. Бер яҡҡа сыҡмай, ире әллә ҡайҙарҙа йөрөй инде. Элек икешәр, өсәр хатында шуға алғандар ҙа инде. Мына был мәсьәләгә туҡталыр кәрәк, Хәнифә. Был мәсьәләне, мына ошо ике хатын алыуҙы, мына хәҙерге заманда мин бик хуп күрәм. Сөнки хәҙер вис кеше белә. Мына хут хужалар булһын, яки икенсе мына хәҙер мына шалапайҙар ҙа хатынынан йәшереп йөрөй бит икенсе кешеләргә. Ну, разве һәйбәтме? Бала тауһа етем. Баяғы етем нимә? Мына өлкө көнмө генә телевизорда ҡарап, мин гәзитте уҡыпмы. Фәләнсә бала килгәйне уҡыуға, 38 бала атайһыҙ тип ултыра төштөм тип уҡытыусы жаловаться итеп тора. Мына нисек йәнеңә симәт. Әгәр дә шунда теге ир матур итеп килешеп, хатынына килешеп, ике хатынды ҡараһа, балаларҙы ҡараһа, ул күсереп килмәй бит хәҙер өйөнә. Теге хатындың үҙенең өйө бар. Ул ҡараһын, нимә ҡыҙғанырға һуң, нимә ҡыҙғанырға? Хәллән килгәнсе ярҙам итһен, ҡараһын. Мына мин шуға аптырайым хәҙер, нимәштәп закон һәйбәт итеп сыҡмай икән тип, күп шулай һорауҙар әйткәнем бар. Мин ана күптәнән ана Рәшитшә күрҙәр белән бергә йөрөгәндә лә һәм тегеләрҙең инде хужаларҙың, йәнәһе ҡыҙҙарының кейәүҙә, яҡ, мин нисек инде иптәшемде икенсе кешегә бирәйем. Вот барыбер йөрөй бит ул йәшереп. Бер-ике йыл һәйбәт йәшәй ҙә бары йөрөй. Ул борондан ул шулай Аллаһ Тәғәлә ирҙәрҙе ир итеп яратҡан, ул бер хатын менән йәшәһен тимәгән. Мына минең бәләкәс ҡыҙым мына өйҙә картуф ала, кисә һөйҙәшеп ултырабыҙ. Әсей, ул нейҙә милиция төрмәлә, шуларҙа һаҡтай, милиция булып эшләй. Әсей, хатындарҙың ништәп ире булһын, меңәрҙәп ирҙәр төрмәлә ултыра ти. Мына мин дәндәрем һыуыҡ булып кит. Меңәрҙәп бер генә Магнитогорскийҙың төрмәһендә меңәр кеше бик тутырһын ирҙәр. Аның улар белә бит.
безвеннейдері бар. Яраяның нейхеле булһын дей. Мескен хатын кыз шунан немештәһен һуң? Ул бит тәбигать. Тәбигать ул. Мына шуның өсөн был мәсьәләне нык караһындар ине. Халык үзе аңлаһын ине. Мына борынгы хатындар безнең өләсәйләр шул кадәр акыллы булган. Минең өләсәем олатаемдан 2 булган әби үзе алып биргән. Ана үткәндә Рәшидә Султанова депутат килде бит инде Аскарда безнең шул атайдарга арналган бер кисә оештырдылар. Ундай кисәләргә күбрәк атайдар бармай шул. Тирә-яктан килгән, концерт куя килгән шу клуб работниктары дигән һымак нидәр шул тирәнән генә инеп ултырдылар. Шулар сыккас, шуларның шул тиклем әйтеп торгандары инде менә һөйләшеп менә күп нәмәне кеше аңламай. Аны шу аңлату эше бармагандан инәләрдә магазинда шу пиво алып исәләр дә каңгырып тигерүдәр. Уларның аңы юк хәзер. Түгелешеп бара. Уларга һөйләшеп, хатын-кыз улар менән һөйләшеп утырга вакыты, ул иле табурык хата киткән. Я булмаһа кайда эш менән була хатын-кызлар. Ирдәргә ул әсәй менән яшәп өйрәнгән малайдар ир булгаста улар хатын-кызның шул һүҙенә лә бөтә нәйенә мохтаж була бит аларга һөйләшергә кирәк. Һөйләшмәгән улар шул буенча тигерүдәр алар. Бөтәлә бер эш булмай бит. Улар балалары менән дә күбе һөйләшмәй дә ул шул. Әсәй кеше бит инде өйдә барыһында. Әсәйдәр акыллы булһа, атаһы ла, балалары ла уларның тормышы яхшы бара. Әсәйдән бөтә ошо тормыш әсәйдән ул. Әсәйдәр берәүҙе яманлап ултырһа, аның балалары ла яман булып үҫә. Әсәйдәр яхшы итеп һөйләп ултырһа, аның балалары ла һау мин әйтеп йөрөйҙәр ошонда. Ирҙәргә, атайҙарға иғтибарҙы күберәк бирергә кәрәктер тием. Малайҙарға. Мына һеҙ бөгөнгө тыуған балаларығыҙҙы, малайҙы атай булырға өйрәтеп тәрбиәләгеҙ, ҡыҙҙы әсәй булырға тәрбиәләп өйрәтергә кәрәк. Уны тыуғандан бисмилла әйтеп, элекке кеше бит тыуғас, 2 ҡолағына салауат әйтеп, өрөп, йыуып алған. Өрөп, йыуып алып әсәһенең ҡулына тотторған. Хәҙер ул бармы? Вот бит мына ҡайҙа ул. Салауат әйтеү. Когда беҙ һыйырбыҙ ауҙаһа, һарыҡ бәрестәһә, морнон һығабыҙ да, 2 ҡолаҡты һығып ебәреп, салауат өрөп, бәрестәребеҙгә, быҙауыбыҙға шунан алабыҙ. Хәләл була. Әйе, ул хәләл була. Салауат әйтергә кәрәк. Хәҙер ҡайҙа һиңә? Хәҙер ана улар йыуынмай да, итмәй ҙә. Мына ҡайҙа мосолман итеп тәрбиәләр кәрәк. Бөтөндөйгә мосолмандың аның тәрбиәһе. Хәҙер күберәк мосолман тәрбиәһе белән тәрбиәләмәйенсә тороп, әллә ни алға китеш булмаҫ, минеңсә шулай тип уйлайым мин. Ну, малайҙарҙы бик ныҡ малай итеп тәрбиәләр кәрәк. Аны ир, мына һин киләсәктә атай булаң. Һин ир булаһың. Һин буш барға, ул бер балам хәҙер сығып китте лә, бер малай белән сәкәләшеп инде лә, ана мине һуҡты тип килеп инһә, ҡороғор, ул бер һине һуҡһа, һин аны 5 һуҡ тип хәҙер шулай тип өйрәтәләр. Ә беҙҙең әсәйҙәр, мына мәҫәлән, бар килеп ҡара беҙҙең әсәй белән атайға. Нимә эштәп ҡабат миңә килеп ошаҡтап йөрөйһөң? Килеп миңә ошаҡтаһаң, бүтән. Мин һинең үҙеңде жарам. Мына шундай тәрбиә кәрәк. Шунһыҙ теге баланың һәр бер милышын ҡолаҡҡа алып, алдынан алһаң, баяғы алдынан алыу. Аның әсәһе бар, аның атаһы бар. Тип, бер-беренә ҡарата кәмһетеү булмай. Ул шунда ул еңер görенә. Иптәше менән берен-бере атай ир булырға өйрәнә. Ҡыҙҙар икән, ул сәрелдәшә, ул килеп ошаҡсы булмай. Килеп ошаҡта икән, һин нимә ошаҡсы булырға тораңмы? Мына минем әсәйем бер апһыны килеп нәмәштәгән. Һине шулай тип әйтте. Нимә тип әйтте? Ҡасан әйтте? Хәҙер барып киләйем әле мин аныға. Нимә эшләп аны һин миңә килеп ошаҡта ултыраң? Ул ошаҡсы түгел, һин ошаҡсы тип әйткән, ҡабат уға бер ауыҙҙа ошаҡ килеп һөйләмәгән. Мына минең әсәй бер ваҡытта ла ошаҡ менән йәшәмәне. Өйөндә ултырҙы, ирен ана үлгәнсә тәрбиәләне. Атайым эштәнгә ҡапҡа асыҡ, утынға китереп уға ҡайра биреп ултыра торғайны балтаһын. Мына урыны туры килһә нимештәргә, атай һуғыштан 5 йыл яраланып килде, шуны тәрбиәләп кеше итеп алды. Мына ҡалай ул. Ана эш яҙа-яҙа эшкингәйне, ана Аллаға шөкөр, атайым уже ауыл сәбите булып, әлеге бөлгән илен торғоҙорға. Мына шулай тип ирҙәрҙе, ҡыҫтырып һөйҙәйем инде, шул теге күргәнде ҡыҫтырып һөйҙәмәйенсә, бушта өйҙә ултырған һымаҡ. Шулай ныҡ тәрбиәләргә кәрәк. Ирҙәргә бигерәк тә
Мына ир уктуучулар болгон мектептерде малайдарга. Кыздар инде булай да инде улар небитинде. Мына шуны ул баштан тәрбиелерге керек. Бурлык та шулай. Балаң бер неме урлап алып килгәс, шуны кире җибәртмәһәң, тагы алып килә, ир дә шулай та. Әйе. Хатын-кыз өндәшмәһә, ир урлай да урлай. Шуннан ул бурга әйләнә. Бурлык инде, хурлык инде. Иң һәйбәт нәмәләрде генә күрһәтәләр. Булай да телевизордан. Насарды күрһәтмәскә тырышып алып йөриләр. Шуңа безнең бөтә нәмәбез һәйбәт һымак булып тик бара. Насар ердәрендә йөрүп күрһәтергә кирәк ана шуларны. Эскән кешеләрне барып төшереп алырга кирәк. Икенче бер насар урыннарда ла төшерергә кирәк. Уят булһын, уят менән тәрбияләргә кирәк. Аты безнең хуҗалар да купраялар китә. Һәйбәт йорттарда төшерәләр, һәйбәт кешеләрне төшерәләр дә. Шуннан Бер яхшылык. безнең тормыш һәп һәйбәт китеп барган һымак кына. Уның насар йөре бик күп бит әле ул. Бик күп. Насарды күрһәтсәң дә ул тагала кыен бит инде. Кыен шул. Гел яхшыны күрһәтсәң дә яхшы икән дип тик ултыра инде кеше менә. Нисек эшләргә шуны? Насар менән яхшыны бер җирдә лә күрһәтергә кирәк. Икәүне осраштырып. Әллә аптырала ул, менә нык уйлап кителә. Заман шулай итеп, Аллаһ Тәгалә әллә үзе шулай не дигән бит ул. Бәндәләремә мин вис ихлас ихтияр куермын дигән. Үзенең аңы белмәенсә торып, уны мин ауру ибәрмен уларга, берәй бәлә каза ибәрмен уларга. Шулай килеп тора бит менә. Бе аңламагыз калай таяқым. Менә минең иң курыкканым Хәнифәгә әйтәм, эй Аллам, кыямат каян гына булып куя инде, ахыр заман гына килеп, әллә җитте микән был кадәрле безнең адуга дип китәм инде. Шуга шунан тагыла уйдайм да менә китаптарда укып утырабыз. Айса пәйгамбәр үлмәгән бит ул, өстә тора, күктә тора. Ул төшәргә тиеш. Ул төшеп бөтен дөнья иде мусулман булырга тиеш. Урыстар Иисус дип йөрә. Әйе, ана шул мусулман булып, шул ислам дине белән ул хөкем һөрә. Шундай дөньялар иркенчелектәр булып, әллә шуга килеп җиткән микән бит дип аптырайм мин хәзер. Менә бу бит гыйбарәт хәл. Осындан да без показухага калып киттек, һәйбәттәрде генә күрәтеп. Насардыла күрәтергә тиһәк тагыла куркабыз инде. Тагыла уңай сымак. Буны дөйем эшләргә кирәк. Хәзер нимә язырга ла белмәй кайберләр. Уны язудан да файда юк. Уны язуыңды һинең укымай да берәү, уга карамай да. Менә элек нинде ояла ине кеше. Елыш булыр булһа, елышта берәүдә кадартып әйтәләр. Мин әйтеп куймагандар дип кеше куркып. Хәзер ул елыш та юк. Кем нимә теләй, урамда кем нимә теләй, шуны кыскыра. Кем дә теләй, шуны әрләп китергә. Була хәзер. Менә шулай куркыныс, авыл йөрдәренә лә шулай куркыныслар килде лә куйды хәзер. Килде. Күңел тыныс түгел. Без әле менә вис халык арасында йөргәч, бигрәк инде тетрәп кителенә, кайбердә тетрәп китәм мин. Баллары әле ничәгә балларыбыз дим, балларыбызның баллары кем булып үтә, менә күреп киләбез бит. Күреп торабыз вис. Әле менә һугыштан алда тугандар, һугыш мәлендә тугандар бар нәмәгә тырышып, ошондай гына нәмәһен эш итәргә тырышып утыра. Менә бездән һуңгы буын нимәшләр ул? Үҙаллы яшәп китә алырмы? Әллә дөйем тигерүрдәр микән? Хәер көтүе һымак дип аптырайм да китәм мин дә. Эшкә өйрәнмәгән кеше уже бушлык, һин нимәшләргә лә белмәйһең. Шул эш кешене эш итә булай да ла. Эш янында Бу бер элек утынды, малайдардан утынды бер урындан икенче урынга күсерткәндәр. Эшһез тормаһын дип. Был якка күсерә икән, кискелеккә был якка күсерә. Шул бер утынды өйп халалар менә. Кара әле һин менә үзебезнең олатай. Безнең икебезнең олатай бер бит. Әбүбәкер олатай безнең өләсәй безнеке түгел. Өләсәй үлеп киткәс, Хәнифәнең атаһының әсәһе үлеп киткәс, кыздар калган. Кыздарына балларым, кыздарым, казанга ут үзмәгез казан астынан. Һугыз кайнаһын да кайнаһын. Менә кара казанга кара һауҙы ла кайнаттырырга кушып куйган. Чтоб ул уты һүнмәһен, кыздардан эше бөтмәһен. Вот. Менә кайда ул хикмәт. Сырайым сәндән, шу дүрт нәрсә кылыйм ихсан. Бере белем, бере гыйлем, бере имен, бере иман. Бере белем, бере гыйлем,
Bere iman. Gıreset günüdür bugün, gıybet kılayık her gün. Duamızı kabul kılsa, Xudanın rahmeti irken. İlahi sahibi devlet, gidersin bir günü elbet. Elimde var iken fırsat, g'ilim fi sebilullah. Mana bir gün gidersin tigi dunyaga dey. Eli dey, nehin bar vaqtda dey, g'ilimlik istep qaldı, g'ilimlik. Mana bu şunu aytıp turgan münajat, bol iň alaqqa Şagalapamdın Hanife'nin atanıqı. Peygamber aleyhisselam aytgan bit, hin dunyaga gamel menen de bu, dini gamel menen de bu. Mana biz eger de mana bizden Komünistler Partiýasynyň iň ýaňylşgan nemehe, dunyawy neme menen dini g'ilimlikdi kuşaly barha, bir nemele bulmaýgyna kitip oturur ine. Otu Allah yok denile, edemden barda yoktu aşangan totqahan hındıra huqqayna, kişi sırası tunqan baş gitti. Mana häzir biz şunun neyhen biz ödalap oturabız. Mana bizden balalarыбыз ödalay. Eger şunu aňlap, ol iki ýaktyla alıp bargan bolha, ol bugün bulay bulmaz. Indi seske dagna watar indi bizden Başgurstan, bizden Rossiya. Bana şu benim uyumsa. Gül yaxşılık, baylık kile başlaha, hin hagayırga teýişin. Şolay. Bu nislep miňe bulay eli dip. Onun da adagy bula. Gurkup ýürüge teýiş. Kişi bardyň da samany bilirge teýiş. Bu samahyl bula başlaha, onun adagy nasarrak kilip sygaýyn. Bütün emeňiň da samahy bula. Anaň bit sadaka bolgan şunusun eýde. Hin bir nemeni işdeningmi? Hin şunun sadakahan bir, kertug ýolkop aldyň, hin hoşurun bir. Kurşiga beden eseyler yugurttirip ýibere turgaýny. Kertug uşu ýolka başlaýan, bar tegeýiň apar, bar bolynyň al bar. Gaýda häzir? Häzir sadaka özüniň balaha az. Özüniň balaha gaýdan alyp temeki tartyrga, gaýdan alyp esirge urdap fiskertugun hatyp süýregende gaýda ýene sadaka. Bana bit hitmet gaýda durar. Wat bit. Aptara turgan zaman. Nyk tutunyňyz kızlar. Nyk. Gamır-gamır-gamsı, ağa turgan tamsı, ak direk, kok direk, bizden sizge kim gerek? Gamır-gamır-gamsı, ağa turgan tamsı, ak direk, kok direk, Samov Galiya net manaha kimlerden Mevlid'in neyi ulata kabulsun. Ana Sabira paydan oyu bu şotra. Bu bizlerden arayakında. Bu oyun bir şey. Bir ağayımda yazmağına